È bellissima, è spettacolare. Eh? È bellissima. Non sappiamo manco di chi è questa casa. Vero?